D'Anna, d'Susi an d'Leni sinn sech d'Basketsekipp ZAK an d'Stad ukucke gaang. Wat dëst Ekipp sou besonnescht mécht, gitt dir elo gewuer. Ech sinn d'Danièle Flammang-Pauly an mir sinn hei vum ZAK, Zesummen Aktiv. Dat ass eng Associatioun, déi 2008 gegrënnt ginn ass an si bitt Fräizäit a Sportaktivitéiten un fir Jonker an och méi Aler mat an ouni geeschteg Behënnerung, déi dann zesumme kënnen aktiv ginn. Mir hunn si gefrot, firwat Zack iwwerhaapt steet. Zesummen aktiv, also mir schaffen inklusiv, dat heescht Leit mat an ouni Behënnerung sinn hei zesummen an ënnerhuelen och all méiglech Aktivitéiten zesummen. Mir hunn den Trainer gefrot, wéi den Austausch mat anere Ekippen ass. Den Austausch ass zimmlech gutt, et sinn och vill Ekippen sinn zimmlech fair mat eis an jo, mécht zwar scho Spaass. Mir hunn d'Matspiller gefrot, firwat si der Ekipp bäigetruede sinn. Eng Haapttrainerin vun der LASEP ass och d'Haapttrainerin hei bei zack. Hat huet mech eng Kéier matgeholl op den Training. Dat huet mer esou gutt gefall, dass ech säitdeem an der Ekipp sinn. Ech hu mech entscheet bei der Ekipp vun zack matzemaachen, u sech duerch eng Frëndin aus menger Klass am Lycée. Ech selwer hu Liichtathletik gemaach, war awer ëmmer ganz interesséiert allgemeng um Sport, zum Beispill de Basket. An sinn dunn einfach enke duerch Zoufall mat op den Training gaangen. Et huet mer esou mega gutt gefall, dass ech einfach bliwwe sinn. An dat war op der Nevers. Dat heescht, ech sinn elo scho richteg laang derbäi an dat hält och net op. Mir hunn si och gefrot, firwat si decidéiert hunn, sech an der lëtzebuergescher Basketfederatioun unzemellen. Well mer eng ganz Partie Sportler haten. Mir hunn éischtens emol mat Basket ugefaangen an do hate mer der eng ganz Partie dobäi, déi wollte Kompetitioun spillen. Mir sinn dunn un d'FLBB erugetrueden an si hu frëndlecherweis waren se d'accord fir ons opzehuelen als Member an dofir hu mer se ugemellt. Mir hunn elo eng Härenequipe bei de Cadets an eng Dammenequipe bei de Cadets a mir si ganz stolz op ons Equipe. Maacht der och nach Aktivitéite mat Zack zesummen ausserhalb vum Basket? Jo, am Fong ganz vill. Weekends Maache mer vill verschidden Aktivitéiten. Mir ginn zum Beispill fëschen, mir maache Summerstagen ausserhalb vu Lëtzebuerg, mir maache Schistagen zu Tschagguns an Éisträich. Mir hu vill Bastelstagen, déi maache mer jo zimmlech reegelméisseg. Mär wollten och nach wëssen, wéi d'Dynamik an der Ekipp ass. Eis Dynamik an der Ekipp ass allgemeng super gutt. Mir hu Villfältegkeet an der Ekipp, mir hu Jonker, mir hunn Aler an et ass einfach super flott. Et ass e grousse Privileeg iwwerhaapt kënnen an der Ekipp ze spillen. Mär wollten och nach wëssen, wat hinnen dann hei am meeschte gefält. Baskettraining, vill lafen, do Kuerf schéissen iwwerall, gefält mer ganz gutt. Mir maachen hei Basket an et geet haaptsächlech ëm de Spaass, obwuel mir wëllen och gewannen wa mer spillen, mee et geet haaptsächlech ëm de Spaass an dat ass dat wat eben am Verglach zu engem aner Veräin mir wierklech hei gutt gefält. Wéi oft trainéiert Dir an der Woch? Montag an Donnerdag. Mir gewannen zesummen, mir verléieren zesummen an zum Schluss vum Dag si mer frou, egal wéi d'Resultat ass.